waɗan mo sadaka ndiyam. Baaba goɗɗo maayi walla daada mum maayi, o waɗana mo sadaka jariya, o wasa ɓunndu, tanket to ɓunndu man ndu ɗo fonctionna, yimɓe ɗon nyeɗa, mbarjaari man ɗo yotto. Ko waɗi yimɓe ngiɗaa laaɓɗum sey huunde ɗo, sey budduɗum? E ko waɗi yimɓe yiɗaa caɗɗum bo sey buutu? Ngam ɗo kam hoocu janngu nin non, moftu yimɓe, ɗo kam koyɗum. Amma huunde ɗo, wasle ɓunndu, ndaa koyɗum. Na'am. Ɓunndu to a wasi ndu, ngasa ɓunndu yotti ndu haaje, a waɗa ɗo ɗo, mi waɗi dow innde daada am. Non ngiɗen Arab'en no ɓe ngaɗata. Jotta ɓulli to a wari haa nder lesdi men ɗo, pamarum man ɓulli waɗan 1000. Accu juulurɗe, pat yimɓe maɓɓe ɓe ngaɗanta Arab'en ɗo. Ko nde en tawa ONG-ji Arab'en ɗo, duniya ɗo fuu ɗi ɗon nyiɓa, ɗi ɗon ngaɗa ɗume. Dow ni on. Enen pourquoi en ngatta ɗum? En ngalaa baawɗe man na? En ngoodi baawɗe. Bal en ngiɗaa, sey yaakeeji goɗɗi feere ɗi en ɗi paamataake. Haani ɗo deydey sey ɗum waɗo. Kamɓe ma ba ɓe ngarta ɗo kam daayiiɗum masin. Ceede ɓe ngokka ɗuuɗɗum. Doole ɓe koocan ceede avion haa ɓe ngadda ɗum haa ɗo nder man. En paamani yam du, déplacement nder man, ɗume ɗume man fuu nder man. Goɗɗo mo ɓe nelata wara huuwana ɓe nder man heɓan. Amma an be hoore ma ngara ndaroɗa. Ndaa ba fattude kazaare nde ɗo, ɓe ngoodi haaje ndiyam. A wara a wasana hoore ma, walla a wasana noy? Saaro maaɗa. To a wasani hoore ma, tanke to ɗo fonctionna bana juulurde man ɗo. To juulurde nde ɗo fonctionna, walla lekkol on a waɗi, lekkol man tanke nga ɗo fonctionna, nga ɗo janngina yimɓe. En paamani yam du, mbarjaari man ɗo yaha tawe. Ko waɗe jur? Na'am, ndaa ɗum, goɗɗo waɗi l'hôpital nin non, to nga ɗon nyawnda, ɗum huunde woonde. Ɗum babal janngirde goɗɗo waɗi, ɗum huunde woonde. Laawol nin non, bana jotta ngi'en, haa mi hokka en exemple tan. Haa jotta njippotoɗen ɗo, escalier ɗo, ɗum goɗɗo waɗi ɗum. Oo ɗo mbarjaari kam, mbarjaari no o hooci. Juulɗo be keefeero fuu ɗo saalo. Ngi'en escalier, to a ɗo jippo haa ɗo ni, naa daayiiɗum dey, to a ɗo jippo haa ɗo ni escalier. Min mi anndi wakkati goɗɗo man waɗa, amma mi anndaa mo haa hannde. Aw, goɗɗo mo o neli ɗo innde mum John, wakkati maajum ɗo ɓee ɗo ma ngaraay. On man ɗo wari tawi yam, wi'atam mi ndaa, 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 goɗɗo feere neli yam, amma o wi taa mi wi'a ɗum moyjo. Mbiimoomi boɗɗum, Sarki Hausawa Juju, Allah yaafo ɗum. Kanyum man ɗo njaami ƴewnimi ɗum. Ko man kam kanyum woni jaagorɗo am wakkati man. Ƴewnimi ɗum, ngarmi mbiimi ndaa, ndaa ko ɗo. O wi ɗo kana boɗɗum, nden on man waɗi escalier ɗo. Haa hannde bo mi anndaa ɗum moyjo. Na'am, min ɓe ngari ɓe ndaari. Min bo yehi laaroyi Sarki Hausawa. Min ngari, oo ɗo man waɗi kuugal man haa hannde ndaa deydey. Ni on ɓe ngarata. O ɓii Adama. Yo, ko waɗe kam ɗuuɗɗum. Ndaa sariya bo duŋake ɗum non man ɗo. Tanke to babal ɗo escalier ɗo nga huunde ɗay, o ɗo heɓa mbarjaari maako. Ngi'en kuugal pamaral e mbarjaari bo noy ɗuundi. Mi wi'a pamaral, mo anndi millionji noy o mari? Aha, a faamani yam du. Ndego milliardji ma o mari, mo anndi? En paamani yam du. En haa ko o wurtini kam, naa pamarum. Amma ɗo mbarjaari man, tanke to ɗo man ɗo fonctionna, o heɓan mbarjaari. Ɗum kaaɗo saali ɗon, ɗum juulɗo saali ɗon fuu, ɗum tagdi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ngam kum Jawmiraawo, annabiijo wi, "Fi kulli kabidin ratbin sadaqa." Her kala wato ɓernde heccere fuu sadaka. A wari a tawi keefeero on, wakkati maajum ɗo kanko ɗo walaa no o wa'i, walla o nyawɗo, a wari a hokki mo, o yehi o nyawndake, ɗo man ɗo a heɓan mbarjaari. Ngam yaaɓa kanko ɗo o handitiro be man, o faama juulɓe ɗum ase wooɗa ɓerndejum. Min ɗo ndaa ndaa, walla bo weelo a tawri mo, a hokki. Kanjum wi'aama goɗɗo feere, nyande feere o wurti, o wi, "Hannde ɗo mi hokkan sadaka." O wari o wurti, o hokki sadaka. O hokki sadaka ɗo dow ɗume? Dow goɗɗo on gujjo. Ɓe ɗon mbolo, "A'a, wayne ɗo o hokki gujjo, o hokki gujjo." Janngo o wi o wurti, o hokkan sadaka. O hokki sadaka, janngo bo o wurti go haa o hokka sadaka go, o hokki dow jeenoowo debbo. A faamani yam du? Janngo bo o wi o hokkan sadaka. Ɓe ɗon mbolo, ɓe mbi, "Kay, o hokki jeenoowo, o hokki jeenoowo." Fahin o wi, "Mi hokkan sadaka." O wurti, o yehi, o hokkoyi fahin dow moyjo, dow huunde ɗo, no ɓe mbiyata yo, dow mbinoomi naane gujjo, ɗo bo jeenoowo, o yehi o hokkoyi jawmu jawdiijo. Ɓe mbi fahin o hokki jawmu jawdiijo. O wi, "Allah am, ɗi tati fuu an mari." Yaama, ɗum wi'aama haa hadiise man ɗo, yaama wato goɗɗo on, wato latti gujjo o hokki ɗo, yaama ngam walaa waɗi o wujjata. Ngi'en, yaama ngam man o nangto o wujjaay. En paamani yam du? Ngi'en, kanko an anniya ma tan. Ka an ɗo kam luttuɗum kam ɗo laaranaay ma. Amma to a tawi mo o ɗo huuwa kallungal man, wakkati man a walliti mo, goɗɗo o ɗo yara mbal, a wari a itti ceede a hokki mo, a wi mo yar. Ɗo on "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Tata mballotire here yeddugo Allah. Goɗɗo on o ɗo yedda Allah, ngara go kamo non watta. Amma goɗɗo on naa o yeddan Allah, a wari a tawi mo nder wakkati o ɗon nder besoin, a waɗana mo, o juulɗo o keefeero fuu, ɗo man ɗo a woodi mbarjaari her maajum. Deydey man, deydey ni on ɗum woni. En anndi, amma en anndi hokkugo juulɗo kam kanyum ɓurata ko ndey fuu. Ngam juulɗo kam a ɗo waɗi à 100% o yahan o huuwa boɗngal be muuɗum. Amma keefeero kam na walaa ko laɓɓini, o ni on en wi'ɗen to o ɗon nder besoin. Ni man deydey no ɗum woni, Allah faamnu en kadi. En paami? Nde o hokki ɗo man ɗo, ɗum wi'i o ɗo gujjo ɗo yaama ngam walaa waɗi o wujjata. E debbo ɗo bo yaama ngam dalila walaa o waɗi o jeenata. E marɗo mo o hokki bo yaama kanyum man ɗo anndaa hokkugo sadaka boɗɗum, dalila man handi to o hokka sadaka. Fa amma du'a'u, amma do'a, Was sadaqa, e sadaka, fa zaka mujma'un ala wusulihima. Kanjum kam moodiɓɓe fuu potti, kanjum kam yottoto. Wal mansusu min ash-shari'i alayhima. Ɗo man bo nassama daga annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Wa amma al ahadith, amma hadiseji, wa amma al ahadithu, amma hadise, alladhi rawahu Muslim, ko Muslim ko filli, fi sahihi, nder sahinde muɗum, an Abi Hurayrata qala, o wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo sallallahu alayhi wa sallama wi, idha mata al insanu, to ɓii Adama to maayi, inqata'a amaluhu, kuugal mum ta'i, illa min thalathin, sey kuujeji tati. Min waladin, ibgo e ɓingel, salihin, salihiyel, yad'u lahu, do'anto mo. En andi ɓe mbi alwaladu min kasbi abihi. Ɓingel ɗo ɗum faggudu baaba. Ɓingel ɗo an yehi moyi daada maagel. An hokki sadaki. An nde ɓe danyi ngel, an waɗi inderi. An ɓaawo ɗo yaari ngel jangirde. Ko ngel yotto ngel waɗa ɗume? Kangel man ɗo to ngel do'ake, hewtoto baabiraawo. Ni man deydey no woni. En paamani yam du, ngam ɓingel kam faggudu maaɗa, bana huunde on kuugal ngal kuuwanɗa hoore maaɗa. To ngel huuwi kuugal maagel noy, yottete. O ɗo man en mbi. To ngel huuwi kuuɗe maagel noy, yottoto baaba. Na en mbino ɓe yo, nyande darngal ɗo, ɓikkon ɗon keɓa noy, Allah ɗo ɓaŋta ɗum darja, be darjaaji noy, baabiraaɓe njaha njotto baabiraaɓe. To ɓe lattake ɓe maayi, ɓe nasti aljanna, ɓe njottaaki baabiraaɓe ɗo, Allah ɓaŋta ɓe, ɓe njaha ɓe tawa baabiraaɓe maɓɓe, ngam baaba maɓɓe ɓernde mum wela. E nonnon wakkati feere bo, wato baaba on latto ɓikkon ɓuri ɗum darja. Wakkati feere Allah ɓaŋta baaba go yaha hewtoɓe. Noy yottortoɓe heɓa hewtoɓe? Be do'aaji maɓɓe. A yi baaba go maayi, ɓe ɗo torano baaba, ɓe ɗo torano baaba go, ɗum ɓaŋta baaba, ɗum yara ɗum dow. Ni man deydey no ɗum woni. Haa ɗo man ɗo, min waladin salihin yad'u lahu, ɓingel bongel ɗo torano mo. Aw sadaqatin jariya, walla bo sadaqatun jariya bana mbinoɗen. Goɗɗo on o wasi ɓundu, o nyiɓi juulurde, o nyiɓi walla lekkol, walla o ƴummi, walla o waɗi goɗɗum feere. Kuujeji on deydey ko nafata ɓiɓɓe Adama ni, deydey ko yarata diina yeeso. Ɗo man ɗo to o waɗi ɗum ɗo, kanjum wiyete sadaqatun jariya. Kanjum, min ba'dihi, ɗum ɗon dogga ɓaawo maako. Tanke to huunde man nde ɗo fonctionna, walla ɓundu en, to o waɗi ɗo, kanjum man yottoto mo. Aw ilmun yuntafa'u bihi, walla bo andal, wato ngal yimɓe naftorto. Goɗɗo on a hooci pukaraajo a jangini mo, kanko bo o yehi o jangini. Tanke to o accay jangingo, ko o jangini bo accay jangingo, ɗo man ɗo an bo a ɗo heɓa mbarjaari. Allah yoɓa o, yoɓa o, yoɓa o, yoɓa o banni. Ustata mbarjaari o ɗo. Bana suumaye hande ɗo ni, en cuumi asiri, a wari sumtago, goɗɗo feere hokki ma ko cumtoroɗa. A nyaama an, Allah hokke mbarjaari suumaye kamil. Mbarjaari suumaye ma timidiɗɗo, Allah hokke bo bana deydey mbarjaari maɗa go, Allah hokka oya bo bana maajum. Ni man deydey, ni on deydey no ɗum woni. Na'am. Fa hadhihi salasa, kuuje tati limtuɗen ɗo, fil haqiqati, laaɓɗum tan, hiya min sa'yihi, ɗum kuugal ɓii Adama. Wa kaddihi, e ɗum kuugal on kuuɗa an be comri maɗa. Wa ilmihi, ɗo man ɗo, kuugal maako e andal maako. Kama jaa fil hadith. Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi. Ko ɓurata senaago ko ɓii Adama nyaamata kam, ko kanko on o habdi o huuwi. Wa innal walad min kasbihi. Ɓingel ɗo ɗum faggudu baaba. Wa sadaqatun jariya. E sadaka, ɗume wiyete sadaka doggowo? Kal wakfi, bana goɗɗo on o waɗi wakf. O nyiɓi calaaje, o nyiɓi saare, o waɗi yo kala hoɗɓe to ngari jippoɗon. Malla o nyiɓi calaaje, o hokki fukarɓe, ɓe ɗo kuuwa dow laawol Allah. Wato kamɓe man ɗo, ɓe njooɗo haa nokkuure man, ɓe ɗo njangina. Ɗo ko nandi e maajum wakfu. Wa nahwihi, ko nandi e bolwa ɗum ɗo. Wa hiya min athari amalihi. Ɗo bo ɗum batte, wato, kuugal maako. Wa wakfihi, e wakfu maako. Na'am. Wa qad qala Allahu ta'ala, hakika Jawmiraawo wi, inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah wi, minin ɗo, minin ɓen ngeeɗitinta maayɓe. Wa naktubu ma qaddamu, min ɗon wato mbinda kala ko ɓe kandini, ko ɓe kuuwi fu, wa atharahum, e batte maɓɓe. Atharahum ɗo ko ɓe acci ɓaawo maɓɓe. Kuuɗe daga ɓingel, wato andal accuɗa non, walla huunde nin non dow laawol Allah a acci, tanke to huunde man nde ɗo huuwa, nde ɗo fonctionna, mbarjaari maare bo ɗo yaha tawe. Kanjum woni athar. Al aya. Al aya. Wal ilmu alladhi nasharahu fi nnas. Andal on ngal o sankiti her yimɓe. Faqtada bihi nnasu, yimɓe fu njaaki mo ba'dahu, ɓaawo maako. Kanko on waddi huunde, kanko feerni nde, yimɓe yejjititɓe nde. Huunde on ɗum sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Kanko yimɓe man anndaa sunna man ɗo. O wari kanko ɗo, o feerni ɗum. O yeeɗitini huunde man. Tanke to huunde man nde ɗo huuwa ɗo, kanko man bo o ɗo heɓa mbarjaari man. Ngam ɓe ɗo man anndaano ɗum. Kanko waddi ɗum her maɓɓe, feerni ɓe dow maajum. Ni man deydey non. Na'am. Huwa aydan, ɗo man fuu, min sa'yihi, waato ɗo fuu nder kuugal maako, wa ilmihi, e anndal maako. Wa thabata fi sahihi, wari her sahih nde, man da'a ila huda, ko moye noddi her kaanda, kana lahu min al ajr, lattanto mo mbarjaari, mithla ujurihim, yeru mbarjaari man tabi'ahu, ɓen tokkiiɓe mo. Ko moye to o ƴewnake yimɓe dow kaanda, o ɗo heɓa mbarjaari deydey tokkiiɓe mo, min gayri an yanqusa min ujurihim shay'a, o ustata mbarjaari maɓɓe ko ɗume. Allah yoɓa ɓe kamilan timmidiɗum, kanko bo Allah hokka mo deydey mbarjaariji maɓɓe. Ni man deydey no ɗum woni. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, wa inna sa'yahu sawfa yura. Kuugal maako seesi ngal tammi yi'eego yawmal qiyamati, nyande darngal. Na'am. Fa yukhbirukumullahu bihi wa yajzikum alayhi. Jawmiraawo anndina on kuugal mooɗon man, ndaa ko kuuɗon, ndaa ko kuuɗon. E nonnon Jawmiraawo yoɓa on bo dow kuugal mooɗon man ɗo, atammal jaza, deydey ko ɓurata timmidigo mbarjaari, deydey ko ɓurata timmidigo mbarjaari. Hayran hayru aw sharran ko ma sharru. Wa qawluhu ta'ala, konngol Jawmiraawo wi, summa yujzahu jaza al awfa. Hooti o yoɓe njoɓdi maako timmidiɗɗo. Boɗɗum o huuwi ma, Allah yoɓa mo, to kalluɗum o huuwi bo, Allah yoɓa mo deydey ko o huuwi man. En kaaɗo haa ɗo, banndiraaɓe. To woodi mo mari ƴamol, ƴama hiddo ko. Ƴamol derɗiraawo meeɗen o wi'i, goɗɗo on to lattake nyewɗo mo ɓe njoɓanta suumayeeje kam, sey to lattake goɗɗo man ɗo, o nyewi man ɗo, o ɗon nder hakkiilo maako na walla ko o walaa hakkiilo maako fuu. Nyewu man to lattake ngu saati dow maako, daliila saatugo man waɗi o waawataa o suumo. Fotan o ɗon nder hakkiilo maako ko o walaa nder hakkiilo maako fuu, suumaye kam yowaaki mo wakkati man. Mbi'ɗen yo to lattake kanko man ɗo, ni man ɗo o yamɗitaayi haa o maayi, to kam ɗum ƴamaay sey ɗum yoɓana mo. Dow konngol moodiɓɓe woɗɓe feere, deydey ko mbi'ata, kanngol bo ɓurata sahaago. Ngam nyewɗo kam, suumaye walaa dow maako sey to o yamɗiti. Nde suumaye man walaano dow maako, to o maayi wanna walaa yoɓgo. Amma to lattake kanko man ɗo o yamɗiti, ɓaawo noy o yamɗiti, ɓaawo nyewgo, o yamɗiti, heɓanake mo wakkati deydey o yoɓan, amma o yoɓaay. O yeebi. Jotta ka to o maayi, doole derɗiiko'en sey njoɓana mo. En anndi woodi moodiɓɓe feere bo mbi'i, kam to o nyewɗo ni, o maayino, sey noy? Sey ɓe njoɓana mo tan. Amma ɓurdungol sahaago kam, ngam lattaago goɗɗo nyewɗo suumaye walaa dow maako, sey to o yamɗitino. Nde o yamɗiti on, jotta ka o yamɗiti, o yeebi, o yoɓaay, to oo ɗo on kanyum yoɓante. Ni ko moodiɓɓe ɓurata nyecingo. Ɓe ngadda konnguɗi man fuu, ɓe mbi'a yo, amma ndaa ɗo kanyum ɓurata nyecingo. To ngam man to goɗɗo on nani goɗɗo nyewi, ɓaawo nyew maako ɗo o maayi, ɗum yoɓana mo, o ƴummaaki bo, ɗo ɗo taa ɗum hayɗina goɗɗo. Woodi wi'ɓe non man. Amma ko ɓuri sahaago kam sey to o jamɗitiɗɗo. Nde o yamɗiti man ɗo heɓanto mo deydey o yoɓa, o yeebi o yoɓaaki. O yoɓaay, oo ɗo kanyum on ɓe njoɓanta. Ni man deydey no ɗum woni. On paamani yam du, fotan o ɗon nder hakkiilo maako, fotan o walaa nder hakkiilo maako fuu, to lattake ni o waawataa suumaago. Ni mbi'ɗen. Amma to lattake goɗɗo on o nyewi, nyew man ɗo ngu faɓɓi, ɓe mbi'i ɓe mo yo o waawataa suumaago non, ɗo ka o faami, walla o naywi on, duuɓi maako njottake, deydey kanko ɗo, o waawataa suumaago man. Goɗɗo nayeejo fahin loro warta, semmbe mum warta kam, na en anndi en meeɗaay yiigo, nden kam kanko kam, ɗo kam, to ɓe nyalli suumaago ɗo, o muutata. Ngam o waawataa suumaago. Duuɓi on jottini mo, o waawataa suumaago ma. To ɓe nyalli suumaago ni, kanko o muuda. Ni on sariya waɗi. Walla bo o nyewi nyewɗo, docteur en bakin gooto, ɗiɗo, tato, ɓe mbii mo ɓe pat maɓɓe. Waato man yo wayne nyew ma ngu ɗo a fotaay cuumoɗa. To a suumake noy, waato ɗum memete njamu, ɗum ƴamete yonki ma. A ɗo bo, kanko bo suumaye walaa dow maako. To yimɓe nyalli suumaago fuu, kanko noy, o itta muudoore o hokka. He'ani mo, walaa goɗɗo feere. Ni on deydey no ɗum woni. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla. Na'am. Ɓaŋtu daande. Oho. Photoji ɗon to. O, kanko man, gorko man ɗo be debbo maako. Ɗo, bandiraaɓe, goɗɗo derɗiraawo meeɗen ƴami, o wi goɗɗo on o ɗon mari salon. Yimɓeji bo ɗon ngara njuula ton. E noy noy o wi yo photoji bo ɗo ɗuuɗi haa ton. Photoji on man ɗo be debbo muuɗum. Ngal toy fuu nda photoji, nda photoji, no ɗum woni? En mbi na ɗum huunde yettaande. Ngam malaa'ika'en hinne nastata haa doy noy, haa nokkuure haa deydey photoji ngoni. Photoji ɗo na ɗum huunde on, deydey huunde on yettaande. O ni on deydey no ɗum woni. Waɗani suudu pat a julɗo ɗo photoji, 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 e suudu on ndu malaa'ikaajo hinne nastata ɗum bo, na wala belɗum her muuɗum. Haa juulurɗe meeɗen ɗo, juulurde nden ngiɗen babal nokkuure dewal ɓe ngaɗi photoji, photoji. Ɗo man ɗo, ɗum man ɗo, ɗum huunde on nde wooɗaay, nde haanaay deydey tan non maajum. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla. Na'am. Bisimilla. Derɗiraawo meeɗen ƴami, wi woodi yimɓe feere, kamɓe to goɗɗo on ɓe ngi mo o ɗon yeddani, ɓe mbi'a kanko man na o julɗo. Kamɓe bo noy bi'ol maɓɓe? O ɗo, ɗum yimɓe on daga zaman sahaabo'en, yimɓe man ɓe mbangi. Kamɓe ɓe ɓe mbiyata Khawarij be Mu'tazila. Kamɓe ɓen mbiyata yo murtakibul kaba'ir, wato ɓe mbi'a kafir. Kamɓe ɓen mbiyata yo goɗɗo on to wanƴotiri be kaba'irawol ɗo, kanyum man kefeero. Ɗo haala Mu'tazila'en be Khawarijinko'en. Amma enen yimɓe sunna, ahlu sunna wal jama'a, en mbiyata goɗɗo on ngam o ɗo waɗa geddal, mbi'en mo yo noy, kanko man o kefeero. To yiɗi o ɗon yara mbal, to yiɗi o ɗon jeena, to yiɗi o ɗon wujja, o juulɗo, amma o fasikiijo, walla bo o geddo Allah. Ni on deydey no woni. Goɗɗo on juulɗo, o ɗo seedi deweteeɗo wala sey Allah, annabiijo Muhammadu nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, to o juulɗo mbiyeten. Amma yimɓe on Mu'tazila be Khawarij, kamɓe ɓe mbiyata murtakibul kaba'ir kafir, non ɓe mbiyata kamɓe ɗo. Ɗo kam na mazhaba ahlu sunna wal jama'a kam. Ni. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.